For the next part, I will demonstrate tattooing on practice skin. Let's get started. I will apply the stencil to the practice skin using stencil solution. This solution should be applied thinly to avoid smudging. Just enough to make it slick. I will carefully adhere it down. After that, we wait for it to dry for a while. For the design in this image, I will be using 3 RL, 7 RL, and 7 curved magnum needles for tattooing. Along with olive oil, Vaseline, and black ink. When pouring the ink, fill the cap completely. I will start with the outer lines. First, apply Vaseline gently. Just a light touch to prevent the design from smudging. I will begin with the 7 curved magnum needle for the outer lines. If we have practice skin shaped like a cat, it will be much easier to tattoo. If using a flat sheet of practice skin, it may take 3 to 4 passes to adhere well. This type of practice skin is translucent, making it easier to work on, as it closely resembles real human skin. Now please watch closely. If you can't keep up, you might need to slow down the video a bit. I will tattoo at a slow pace. The needles will align like this. When practicing, go slowly to ensure the lines are neat. Try to sit in a comfortable position. The best position is one where your hands are relaxed and not tense. Align your posture according to the design.
Do what feels comfortable. At first, the lines might not be perfect, which is normal. You need to practice regularly. I will go over the lines 2 to 3 times to darken them. When tattooing in a circular shape, rotate accordingly. If you force the needle to go against the design, the lines might not turn out as well. When using the curved magnum needle, ensure that the ink adheres well to the needle tip. When the needle touches the skin, the ink should flow onto the surface. If the ink doesn't adhere well, it will affect the tattooing quality. If you tattoo with too much pressure and the ink doesn't settle into the skin, it may cause skin inflammation. Make sure the ink flows with the needle like this. You may notice some ink may mix with bodily fluids, but when peeled off, the ink will not remain. The ink must flow smoothly with the needle. Now, for the left hand, I will place the needle down like this, while using the right hand to control it. Ensuring not to grip too tightly or too loosely. If you notice any friction or ink sticking, apply olive oil or Vaseline to make it smoother. Use your right hand to rotate the needle. Controlling it during the process. For curved lines, tilt the needle accordingly. If the line is straight, keep it straight. Rotate the needle tip like this.
Both hands should work together in sync. Once I finish this flower, I will tattoo a straight line. เราฝึกสักเส้นตรงๆก่อนนะครับนี่นะครับเราตะแคงดูลักษณะผมนะครับ Observe how I place my hands and tattoo. การสักนะครับสักเส้น Tilt it slightly. หน้าเข็มก็จะอยู่ตรงหน้าอย่างนี้นะครับแบบนี้นะครับ I can start at any point I feel comfortable. เอาที่เราถนัดนะครับแต่ต้องพยายามอย่าให้ But be careful not to smudge the stencil. If it feels obstructive, you may also try standing while tattooing. Do what feels most comfortable. Be gentle while tattooing. As the stencil can easily smear on practiced skin. Which is quite different from tattooing on real human skin. Next, I will tattoo an inner circle using the curved magnum needle. Tilt it slightly while tattooing. If you're unsure and the stencil smudges, it's a good idea to sketch it first to ensure clarity. The inner circle will look like this. Now, I will tattoo the inside, which will also be circular. Rotate carefully. Observe how my hands move. My eyes should always be on the needle tip during the tattooing process. When working on the outer and inner lines, aim to keep them as parallel as possible. Circles can easily become misshapen. When tattooing curved lines, apply a gentle touch to keep them as round as possible. Now, observe the needle tip, wrist, and fingers while rotating. I will use the 3RL needle to create dots for the inner design. Before tattooing, apply Vaseline to the needle for smoothness.
ที่ใช้วัสลีนทานะครับวัสลีน It helps retain ink at the tip. นะครับอุ้มให้อยู่ที่ตรงปลายเข็มนะครับเราจุ่มสีนะ After dipping in ink, I will tattoo down gently. The 3RL needle will create small dots. ถ้าเราแทง1จุดนี่จุด This dot will be very small, แบบนี้นะครับจุดจะเล็กมาก almost like a shadow. เลยนะครับถ้าเราต้องการจุด If you want larger dots, you can do so by tattooing multiple times, ก็สักแบบนี้นะ rotating the needle as needed. นะครับหมุนเข็ม 3 to 4 times. สักลงไปประมาณ 3-4 ครั้งนะครับเรียบร้อยนะครับลำดับถัดไปนะครับผมจะ Now, I will demonstrate tattooing straight lines using the 3RL needle. โดยใช้เข็มถัดไป Next, นะครับ I will demonstrate how to create straight lines using the 3RL needle. โดยใช้เข็มเบอร์ 3RL นะครับ We will apply olive oil to the practice skin. ลงบนผิวหนังเทียมนะครับ After that, dip the needle in ink วาง and position your hand like this. มืออย่างนี้นะครับใช้กระดาษ Using a hand rest to prevent slipping. เพื่อกันลื่นนะครับตัวเข็ม The needle should remain positioned above us like this. เราอย่างนี้นะครับตรงหน้าเรา The needle is positioned on top of the bamboo stick. With the 3RL needle, we can tattoo lightly, and it will adhere well. Since it's a smaller needle, be careful. If you press too hard, the ink may break beneath the skin. Move the needle slowly to create fine, straight lines. Take your time. The needle points need to align perfectly. ช้าๆนะครับตรงไหนที่เรา If there are areas that didn't adhere well, you can go over them again. เราสักเบาๆนะครับเบาๆเอา Remember to tattoo gently, just enough to make it stick. ถ้าเราแทงไปจนสักไปนะครับถ้าเราสักไปนะครับ As you tattoo all the way to the end, you will need to move your hand accordingly. เลื่อนมือขยับตามไปด้วยนะครับเลื่อนมือขยับตามไปถ้ามันสุดแล้วเราต้องเลื่อนนะครับเลื่อนมือ Watch how I adjust my hand and the angle while tattooing. นะครับเลื่อนไปแบบนี้นะครับดูองศาที่ผมสักองศากับองศา My view should be parallel to the skin I'm tattooing. หน้าผมนะครับหน้ามองลงไปจะขนานกันนะครับขนานกันกับผิวนะครับ Maintaining a steady angle. เสร็จแล้ว Once finished, เช็ด we will wipe it down to check the results. The lines will look like this with the 3RL needle. สำหรับลำดับ For the next step, ต่อไปนะครับ I will demonstrate using the 7RL needle to create straight lines. เป็นการ Next, I will demonstrate how to create straight lines using the 7RL needle. นะครับเริ่มต้นเราก็ใช้ To start, we will use both olive oil and Vaseline. อย่าลืม Apply Vaseline to ensure the needle glides smoothly. นะครับลื่นๆจุ่ม Dip the needle in black ink and let it soak for a moment so that the grip absorbs the ink. อมสี
เราก็ Then, ทาน้ำมัน apply olive oil onto the skin where we will tattoo. เหมือนเดิมนะครับ ใช้ Paper towel to prevent slipping. มือ Hand. นะครับหน้าเรานะครับค่อนข้าง Position your hand in such a way that your view is parallel to the skin you're tattooing. หน้ากับผิวที่เราสักนะครับขนานกันนะครับเข็มนะครับเข็มนี่ทำ The needle should be angled approximately perpendicular to the skin. มุมฉากเลยนะครับมุมฉากตรงลงไปกับผิวหนังนะครับตรง Like this. นะครับนี่นะครับเราเอาที่เราถนัด Use a position that feels comfortable for you. แบบนี้ก็ได้ที่สำคัญ But it's essential to clearly see the needle tip and the ink droplets on the skin at all times. ปลายเข็มนะครับแล้วก็สีที่หยดลงบนผิวนะครับเราต้องมองเห็นชัดเจนนะครับทุกครั้งที่เราสักนะครับสีต้องไม่ Make sure the ink doesn't drip too much onto the skin. นะครับแค่พอประมาณนะครับสำหรับการใช้ When using the RL needle, move slowly. เม็ดเข็ม The needle dots should connect as you go. ช้าถ้า If any spots didn't adhere, you can go over them again. เราจะสักพยายามให้เส้น Aim for your lines to be as consistent as possible, นะครับเส้นตรงแล้วก็ straight and even. กันมากที่สุดนะครับถ้าเราไม่มั่นใจนะ If you're unsure, you can wipe it down and check the line first. เช็คเส้นดูก่อนนะครับนี่นะครับมือเราก็ As you work, continue to move your hand along. มือเลื่อนมา The ink should flow smoothly with the needle tip. ช้าๆนะครับ Take your time. ช้า There's no need to rush. ๆนะครับไม่แรงนะครับ Tattoo lightly. เบาๆนะครับถ้าจะให้ดี However, เวลาสัก for real tattooing, ผมแนะนำว่าต้องมี I recommend having an assistant to stretch the skin. ตรงไหนที่มัน If any areas are uneven, you can come back to those later. เรียบร้อย That's it for the 7RL needle. สำหรับลำดับ Next, ต่อไปนะ I will demonstrate how to create straight lines using the 9RL needle. เส้นสำหรับลำดับ Next, ถัดไปนะครับจะ I will demonstrate how to create straight lines using the 9RL needle. เบอร์ 9RL นะครับทาวัส Apply Vaseline to the needle. วัสลีนที่ตัวเข็มนะครับแล้วก็ Then dip it in ink นะครับแช่ and let it soak for a moment. เราก็เริ่ม We will begin tattooing by gently dotting the needle to connect the lines in an orderly and beautiful manner. ค่อยๆจุดนะครับค่อยๆจุดเบาๆให้เส้นต่อกันนะครับต่อกันเป็นระเบียบสวยงามนะครับ It's essential to practice frequently to gain proficiency. เพื่อความ The more you practice, the better you will become. เราสามารถ Tattoo slowly. นะครับยิ่ง
The slower and more detailed your work is, the better. ยิ่งดีนะครับเรา We must maintain consistent pressure. สม่ำเสมอที่สุดนะครับ Let's take a look. That's it for the 9RL needle. ลำดับถัด Next, I will demonstrate how to use the 7 curved magnum needle for creating straight lines. หน้าโค้งเบอร์7ลำดับถัดไป Next, ผมจะ I will demonstrate how to use the 7 curved magnum needle for creating straight lines. M หน้าโค้งนะครับสำหรับการเดินเส้นตรง Apply Vaseline to the needle. นะครับเหมือนเดิมนะครับเข็มเดินเส้น Using a magnum needle allows for faster and more consistent lines compared to standard magnum or flat needles. ได้เร็วกว่าแล้วก็เส้นสม่ำเสมอมากกว่านะครับเข็มแมกนัมหรือเข็มแฟตนะครับ Dip the needle in ink as usual. เข็มแมกนัมนะครับเข็มแมก The magnum needles will be aligned like this. เวลา When tattooing, the needle must be positioned like this, ต้องตรง directly in front of you. นะครับเวลา When creating straight lines, keep the needle straight like this. ตรงไปแบบนี้นะครับตรงตรงแบบนี้นะครับเข็ม It should always remain aligned as you tattoo. เส้นตรงนะครับ Position your hand as before, and lightly tap to check. เราลองดูถ้า If the ink transfers to the skin, ไปติดที่ผิวหนังแสดงว่าเราใช้ it means you are using it correctly. If you apply pressure and the ink doesn't stick to the skin, แตะลงไปที่ผิวแล้วสียังไม่ติดที่ผิวแบบนั้นเราอาจจะต้อง you may need to apply more Vaseline to help it retain ink closer to the needle tip. ที่ใกล้ปลายเข็มมากที่สุดนะครับขอ Let me emphasize, it's best if the ink stays close to the needle tip. ใกล้ปลายเข็มมากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับสีที่เป็น When dipping the needle in ink, เราจุ่มสีนะครับสีต้องมา make sure the ink is near the tip. นะครับตรง Tattoo slowly and keep a steady rhythm. มือเราก็ย้ำไปด้วยนะครับย้ำไปเป็นจังหวะสม่ำเสมอนะครับสม่ำเสมอไปเรื่อยๆ Slowly. ระยะใกล้เคียงกันนะครับยิ่งเราน้ำหนัก The closer you can เรา maintain consistent pressure, ก็เราสักสม่ำ the more uniform your lines will จะ be. มีความสม่ำเสมอนะครับนี่นะครับดูตรงๆนะครับเข็ม The needle should be parallel to the line you are creating. หน้าเข็มขนานไปกับตัวเส้นนะครับ Now, I will use a larger needle size, นะครับเดี๋ยวผมจะ so you can see more clearly how using a magnum needle improves the quality of straight lines. เวลาเราสักเส้นตรงใช้เข็มแมกนัมดีกว่ายังไงนะครับ I will emphasize the lines for clarity. Now let's clean up.
That's it for the 7 curved magnum needle. Next, จะเป็นการสาธิตการใช้เข็มเบอร์ I will demonstrate how to use the 4F needle, which is a flat needle with a single row of 4 needles aligned. มี4เล่มเรียงแถวเดียว This type of needle allows us to create fine, delicate lines. เล็กๆบางๆนะครับลำดับ Next, ต่อไปนะครับจะเป็น I will demonstrate how to use the 4F needle, เข็ม 4F หรือ which consists of 4 flat needles aligned straight. เล่มหน้าตรงนะครับแบบนี้นะครับเข็มแบบนี้ This type of needle is ideal for creating fine lines. เล็กๆนะครับ Let's get started. First, apply Vaseline to the needle as before. วัสลีนทาที่ตัวเข็มนะครับเข็ม The flat needle is quite thin, จะค่อนข้างเส้นเล็กนะครับแล้วก็ and penetrates the skin deeply. ใช้น้ำหนัก We need to control the pressure of our hand carefully, สีอาจ as too much pressure can cause the ink to spread under the skin, making the lines appear uneven. ลักษณะ When tattooing, คล้ายกันนะครับหน้า ensure that the needle is aligned parallel to the design, กับหน้า maintaining this alignment throughout the process. กับตัวเส้นนะครับตัวเส้นแบบของเราเป็นแบบนี้นะครับเข็มต้องเรียง Keep the needle aligned like this, moving up and down. เส้นเล็กเบาๆนะครับเส้นจะ Since we're working with fine lines, be gentle. These lines can be thin and may easily curve, so we must maintain the right angle. สายตา It's essential to have good visibility. 'Keep your eyes on the needle tip at all times. Your right hand must ensure the needle remains parallel to the line. ต้องคุมให้หน้าเข็มขนานไปกับเส้นนะครับเรียบร้อย That's it for the 4F needle. The lines will be very thin and delicate, เล็กบางมากเลยนะครับเหมาะสำหรับงาน making it suitable for popular minimalist designs. งานมินิมอลนะครับนอกจาก In addition to the 4F, เบอร์ห้า there are also sizes 5, 7, or 3, which can be bundled together as I've previously demonstrated. สามารถ You can bundle them yourself. เองตามที่ผมได้สาธิตไปแล้วนะครับสามารถมัดเองได้ไม่ว่า Whether it's 2 or 3 needles. เล่มสามารถทำได้หมดนะครับหรือ Alternatively, you can use pre-made needles. สำหรับลำดับ For the next demonstration, จะเป็นเข็มแฟดนะครับเข็มแฟด I will use a pre-bundled 5F needle. เบอร์ห้านะครับมัดไว้ This one is slightly curved. นะครับตัวนี้นะครับลำดับต่อไป Next, นะครับจะเป็นการ I will demonstrate how to use the 5F needle, ห้าแฟดนะครับห้าเล่ม which consists of 5 needles aligned in a single row to create fine lines. แบบบางๆนะครับเส้นเล็กๆคล้าย Similar to the 4F needle. 4F นะครับคล้ายกัน Let's start by applying Vaseline to ensure a smooth application. ทาวัสลีนให้ลื่นๆนะครับเวลาสักจะได้ไม่ติดขัดนะครับลื่นๆนะครับทั้ง Both on our fingers and the needle. เข็มด้วยนะครับ
Next, apply olive oil on the skin where we will be tattooing. It's important to position your hands correctly. Your seating posture is also crucial. If the setup isn't right, it could lead to back pain while tattooing. Ensure your needle is parallel to the line you are tattooing. Move slowly. Keeping the needle points aligned with the line as you work. When using a flat needle, we shouldn't apply too much pressure. We need to control the weight of our hand carefully. Poor control may cause the ink to spread under the skin, resulting in uneven lines. It's essential to practice frequently, both on practice skin and on real skin, to improve your skills. That's it for the 5F needle. The thickness of the lines may vary depending on the needle size you're using. The diameter of the needles can differ. So if they aren't aligned properly, the lines may have inconsistent sizes. For the next demonstration, I will use a size 9 curved magnum needle to create straight lines. Next, I will demonstrate how to use the size 9 curved magnum needle for creating straight lines. We will start as before, by applying Vaseline to the bamboo tattoo needles. Make sure the Vaseline is close to the tip of the needle, and then dip it in the ink, ensuring the ink adheres to the needle's tip. Apply olive oil on the skin where we will be tattooing. The needle must be aligned with your face and the line you intend to create. Don't forget to apply oil to your hands as well. Begin slowly, just like before. For the first stroke, gently touch the needle to the skin to check if the ink adheres. Once you see the ink on the skin, you can proceed with the tattooing. Maintain a steady pressure and ensure the needle tip stays straight. When using the magnum needle, especially sizes 9 or 11, it's important to control the distance carefully. If the needle is too far apart, you may need to go over the line again to ensure it appears bold and solid.
มาะสำหรับเส้นใหญ่แล้วก็เข้มหาก Take your เดิน time. ช้าๆนะครับเดินช้าๆได้น้ำหนัก It's perfectly fine to work slowly. ก็เอาอยู่นะครับ That's it for the size 9 curved magnum needle for straight lines. เดินเส้นสำหรับลำดับ For the next demonstration, I will show you how to use the round RS needle for creating bold straight lines. ต่อไป Next, จะเป็นการ I will demonstrate how to use the size 9 round RS needle for creating bold straight lines. สำหรับเดินเส้นใหญ่เส้นตรงเหมือนเดิมนะครับเราก็ทา As usual, นะครับ we will apply Vaseline to the needle and dip it in the ink. จุ่มสีนะครับจุ่มสีมาแล้วเราก็ดูนะครับดูที่ปลายเข็มหมึกต้อง Ensure the ink is just right at the tip of the needle, ไม่ not too high. ไป If it's too high, เราสัก when we tattoo, it will hurt the person without the ink adhering properly to the skin. The ink must contact the skin first ไปติด before we can proceed with the tattooing. ค่อยๆสักได้นะครับ Now apply olive oil, ทาน้ำมัน and we can begin. ได้เลยนะครับ Place your hand as before, and remember, the needle must always be in front of you. Keep your eyes on the needle at all times. มองเห็นตัวเข็มทั้งอันนะครับอยู่ด้านหน้าของเรานะครับ Make sure the angle is as straight as possible. ให้ตรงที่สุดนะครับตรง For the RS needle, ใช้น้ำหนัก you may need to apply a bit more pressure. Take your time. นะครับ There's no need to rush. ค่อยๆใจเย็นๆ Slowly tattoo, allowing the ink to form a continuous line. The RS needle must be positioned straight down. If the angle isn't correct, ถ้าองศาไม่ตรงนะครับเข็ม the needle won't penetrate evenly, resulting in inconsistent line thickness. ไม่สม่ำเสมอนะครับเส้นจะเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับต้องลงตรงๆนะครับเราต้อง If we want bold lines, เราย้ำ we can go over them again. Don't press too hard. If there are areas where the ink doesn't adhere, we can go over them lightly. Pressing too hard can cause damage to the skin. สักแรงเกินไปนี่หากสีไม่ If the ink doesn't stick, ทำไม่ได้นะครับ you may cause a wound that needs to heal before you can fix the tattoo. เป็นแผลเป็นนะครับหนังหลุดเป็นแผลนะครับอาจจะต้องรอให้หายแล้วก็เราถึงจะมาซ่อมแซมรอยสักได้นะครับ In addition to creating lines, the size 9 RS needle can also be used for detailing, such as shading small areas or filling in color. เงาในพื้นที่เล็กๆได้นะครับใช้ลงสีพื้นที่เล็กๆถ้าเราต้องการ To achieve consistent lines, นะครับยิ่งต้องสัก you must work slowly, สัก maintain even pressure, ที่ and control the needle well. นะครับถ้าเราสัก If you manage the pressure correctly, ย้ำ you can go over and refine the details, resulting in beautiful, straight lines. ตรงอิ่มสวยนะครับ That's it for the size 9 RS needle. The next demonstration will be on tattooing a triangle. การสัก
Next, I will demonstrate how to use the size 3RL needle to tattoo a triangle. As before, we'll apply a light coat of olive oil. Dip the needle in the ink and apply some oil to our fingers as well. When holding the needle, make sure it stays in the grooves of your fingers without pressing down too hard. Just support it so it can move up and down smoothly. Let's go slowly. There's the first line done. For the other side, the line tilts at this angle. If the line is tilted like this, I won't tattoo upward or downward like this. Instead, we need to position it like this. The needle should remain in this position. Not like this. If it's in that position, controlling the line will be difficult. So, we need to angle it like this. My hand must be parallel to the line. And this finger should rest parallel to the line as well. I'll go over it twice to ensure the lines are sharp and clear. That's it for the triangle using the size 3RL needle. Next, I will use the size 9RL needle to tattoo a triangle. Next, I will demonstrate how to use the size 9RL needle to tattoo a triangle. As before, we will apply Vaseline. This step is essential. After applying olive oil, we dip the needle in the ink. For the bottom line, we want it straight, directly in front of us. Let's go slowly. The bottom line is done now. I'll go over it 2 to 3 times to make the line clearer. There we go. For the next line, it will be slanted like this. We need to adjust and move to this side. Position your hand parallel to the line. Your eyes should be focused like this. If we take our time and go slowly, we can get a clean line in one pass.
อบเดียวรอบเดียวติดนะครับ Let me demonstrate that again. รอบหนึ่งนะครับ Using a small needle for this tattoo is fine, but the angle of the needle may not be perfect. อาจจะไม่ตรงมาก However, if you're using a larger needle, it may not make full contact with the skin. ลงที่ผิวไม่ครบทุกเข็มนะครับ It could only touch a small part. ลงแค่บางส่วน So, with larger needles, you need to be more precise and control the angle of the needle carefully. เส้นต่อไป Now, นะครับเส้นต่อไป For the next line, it will be slanted like this. สามเหลี่ยมเอียงแบบ We need to tilt our hand accordingly. นะครับเอียงมา Make sure your finger aligns with the line เส้นนะครับตา and keep your eyes aligned as well. เหมือนกัน Go slowly ช้าๆ and gently. ။เรียบร้อย That's it for the triangle with the size 9 RL needle. 9 RL ลำดับ Next ต่อไปนะครับ ผมจะใช้ I will use the size 7 magnum curved needle to tattoo another triangle. ลำดับถัดไป Next, นะครับจะเป็นการ I will demonstrate how to use the size 7 curved magnum needle to tattoo a triangle. นะครับเหมือนเดิมนะครับ As before, ทาวัสลีน apply Vaseline to keep the ink at the tip of the needle ปลายนิ้วสองข้าง and on both your thumbs and index fingers. I will start with the first line, which will be slanted like this. เส้นจะเอียงประมาณนี้ เราก็ต้องตะแคงแบบนี้นะครับ ให้หน้าเข็ม We need to tilt the needle so that the angle is aligned with the line and parallel to it. กับเส้น Dip the needle in the ink. นะครับ I will use the edge of the needle to tap at the corner of the triangle. จิกที่มุมนะครับ จิกที่มุมสามเหลี่ยม We need to control the magnum needle well. ดีนะครับ ไม่งั้น Otherwise, the line may become uneven or wavy. ขี่กัน The bottom line should be fairly parallel to the ground, ข้างขนาน so we can tattoo in this position. ได้นะครับ Go gently and tap lightly. If we want a straight and consistent line, ความตรงความสม่ำเสมอนะครับ ต้องค่อยๆทำนะครับ we need to take our time and practice continually. As we become more skilled, we will naturally become faster. เริ่มต้น Initially, we should focus on getting it right slowly to gain proficiency. The next line will be quite vertical, slanting downwards like this. ค่อนข้างเอียงลงมาอย่างนี้นะครับ เราตะแคงแบบนี้นะครับ We'll tilt it again, just like before. Dip the needle in the ink and start slowly. ค่อยๆนะครับ ค่อยๆสัก เ
When tattooing a triangle, especially at the corners, we must be careful to ensure the lines meet precisely at the tips, which will make the lines look beautiful. That's it for the size 7 curved magnum needle for tattooing the triangle. Next, I will use the size 5 flat needle, a single row of 5, to tattoo another triangle. Next, I will use the size 5 flat needle, a single row of 5, to tattoo a triangle. We will apply oil and dip the needle in ink. Don't forget to apply Vaseline. It must stay on the needle throughout the process. Let's get started. The line will be slanted like this, so we need to angle it accordingly. We will tattoo from top to bottom. Applying light pressure with the flat needle, the line will be thin and delicate. That's one line done. The next line will be parallel like this, facing straight ahead. We can go ahead and start tattooing. However, if we are tattooing on real skin, we need to adjust our position to lift the skin we are tattooing, or twist it up a bit. The next line will be slanted like this. We will tilt our hand accordingly and keep our hand parallel to the line. For a vertical line like this, there are two ways to do it. You can tattoo it like this, or like this. That's it for the triangle using the size 5 flat needle. Next, I will use the size 9 RS needle to tattoo another triangle. Next, I will use the size 9 RS needle to tattoo a triangle. Apply oil as before.
and dip the needle in ink. เส้นแนวนี้ The line will be at this angle. แบบอยู่แนวนี้ลักษณะการสักก็จะสักประมาณนี้นะครับ When tattooing with the RS needle, do it slowly. ถ้าเราสักไว้นะครับอาจจะต้องย้ำนะครับ If we find it necessary, we might have to go over the line 2 times to fill it in fully. เส้นจะได้เต็มอิ่มนะครับ The next line will be positioned like this. เราก็จะตำแหน่ง We will angle our face approximately like this. ประมาณนี้นะครับเส้นอย่างนี้นะครับ Slowly press the needle down to fill in completely. I will go over it 2 to 3 times to make it clearer. จะได้ดูชัดๆนะครับ Now, when we reach the corner, ensure that the lines blend seamlessly together. เส้นที่สอง The second line is finished. ลำดับถัดไปนะครับเส้น The next line will be slanted like this, เราก็จะเอียงไปกับเส้นเหมือนกัน parallel to the other lines. นี่นะครับเอียงอย่างนี้นะ Place your hand accordingly. And start tattooing at the corner. ที่มุมนะครับ When we reach the corner, connect the lines so they appear unified. นะครับให้ติดกันนะครับ Make sure to blend them into one another. ถึงมุมแล้วก็ย้ำมานิดนึงนะครับให้เส้นติดกันนะครับ จะได้ดูเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ That's it for this part. สำหรับลำดับ Next, ต่อไปนะครับจะเป็น we will demonstrate using the needle to create circular lines with various needle types. ลำดับ Next, ต่อไปนะครับผมจะใช้ I will use a size 3 RL needle to tattoo a circular line. 3RL เดินเส้นวงกลมนี่นะครับวงกลม For the circle, เราต้องหันหน้าตรงๆนะครับตรงๆ we need to face directly forward. จะสัก I will use size 3 to create 2 circles, a curved line and a circular line. If we rush, the line will be uneven right away. We need to take our time and practice until we are skilled with the 3RL needle. เราชำนาญนะครับ 3RL เรียบร้อยนะครับลำดับ Now, ถัดไป moving on. ผมจะใช้ 7RL นะครับ I will use a size 7 RL needle to tattoo circular lines. As before, the circle will be right in front of us, at this ป angle. ระมาณนี้นะครับระยะการมองช้าๆ Take your นะครับ time. เราสักวง When tattooing a circle, you should gradually connect the dots slowly. ช้าๆนะครับ If any parts don't connect, you can always go back. Make sure the pressure is just right, not too strong or too light. If there are areas that aren't filled in, you can go over them again.
The 7RL needle is finished for circular lines. เรียบร้อยนะครับลำดับต่อไป Next, ผมจะใช้เบอร์ I will use a size 7 curved magnum needle to create larger circular lines. วงกลมนะครับเส้นจะใหญ่ๆนิดนึงนะครับเดินเส้นวงกลมนะครับ As before, the needle's face should be angled upward, and we will twist it to create a circular shape. บิดเข็ม We'll rotate like this, เข็มเป็นทรงหมุนแบบนี้นะครับบิดเข็มแบบนี้ do like this, เราจะบิดแบบนี้ and like this. จะบิดแบบนี้นะครับเริ่มที่ Starting from the bottom, เบาๆนะครับเราเบา be gentle and ๆ slow. เข็มไม่ The needle should not be pressed too hard. ค่อยๆ Just keep it connected and gradually build up the line. ตรงไหนเรา If you're uncertain, you can go over it again. ย้ำตอน When going over, the pressure should be light, เบานะครับ just enough to fill in the color, เหมือนเรา as if you're adding paint. เหมือนเราแค่เติมสีลงไปนะครับ As we tattoo a circle, มือนะครับมือสองข้างมือดูมือนะครับเวลา the hand will move in tandem with the needle, turning together. เข็มกับมือจะบังคับไปด้วยกันนะครับจะหมุนไปด้วยกันมือก็ The hand will move in tandem with the needle, turning together. นะครับ When we reach the end of the hand, we will continue the line on the other side. ด้านหนึ่งนะครับต่อเส้นที่ด้านนี้นะครับ When connecting lines, there's no need to press hard. It's more like just touching, and then gently reinforcing it to keep the lines uniform. เส้นจะได้สม่ำเสมอกันนะครับ Now we're finished with the 7 curved magnum for circular lines. เดินเส้นวงกลมลำดับถัดไป Next นะครับผมจะใช้เข็มแฝด I will use a 4F needle to tattoo a circular line as well. เดินเส้นวงกลมนะครับเหมือนเดิมนะครับเราจะ As before, we'll start from the bottom. นะครับค่อยๆนะครับ Take your time นะครับอย่า and remember that the flat needle will penetrate the skin easily. ลงผิวง่ายนะครับแค่แตะๆ Just a light touch will suffice. The lines will be thin and elongated. ค่อยๆโค้งนะครับเบาๆ So control the needle gently as we curve it. ดีนะครับ
Once we have half of the circle, we will continue on the other side. The most important thing is practice. The more we practice, the more skilled we become. The 4F circle is finished. Thin line. Next, I will use the RS needle to create a large circular line. It's easier if you tilt it up like this. We'll start with the bottom half of the circle, making sure to fill in the entire needle face. Now that we've done half, we will move to the upper half. Slowly with the RS needle. We're finished with the circular line. 9RS. Next, I will use a size 7 curved magnum needle to tattoo a 6-pointed star. Next, I will tattoo a 6-pointed star using a size 7 curved magnum needle. First, we apply some oil. The first line we will tattoo is at an angle like this. We need to adjust our needle and hand position. There will be 2 lines parallel to each other, and we can tattoo them both in the same position we're sitting. The first line is at the bottom, and the second line is next. The next line will be parallel. We should sit straight, aligned with the parallel lines. We'll tattoo the bottom line first, followed by the top line. If there are any bits of skin stuck, we should wipe them off and apply more Vaseline. The next line will be at an angle like this.
Depending on the angle, we may need to stand up to tattoo. เราต้องยืนสักได้นะครับแบบนี้ I'll stand for one line and then sit for another. สักเส้นหนึ่งนะครับ Do like this. In this sitting position, ท่านั่งก็เหมือนเดิม we need to tilt our body so that our face is aligned with the line. นะครับหน้าตรงกับเส้น The needle must be parallel. It cannot tilt away. ออกไม่ได้ It needs to be straight and aligned. ตรงเรียบร้อยนะครับสำหรับการสัก Now, we're finished with tattooing the six-pointed star using the size 7 curved magnum needle. ผมจะสักเป็นตัวหนังสือนะครับ Next, I will tattoo the phrase bamboo tattoo in Thai script. นะครับลำดับ Next, ต่อไปนะครับจะเป็นการสาธิต I will demonstrate tattooing the phrase sak mu, นะครับหรือเป็นภาษา meaning อังกฤษว่า bamboo tattoo in English. จุ่มสี We'll dip the needle in ink as usual. I will start from the back. ออ่างนะครับขนาดความหนานะครับผมใช้เข็มเบอร์ Using a size 9 RS needle, which is close to the thickness of the letters. หนาของตัวหนังสือเลยนะครับ This will allow us to work quickly. We will begin with the inner circle, keeping close to the edges. When making straight lines, we need to draw them straight down like this. ขีดลงมาตรงๆอย่างเงี้ยนะครับเส้นขีดลงมาตรงๆอย่างเงี้ยนะครับ I prefer to work at an angle. สำหรับผมถนัดแบบตะแคงสักนะครับเอียงนะครับเอียงเหมือนที่ผมเอียงนี่นะครับค่อยๆ We should tattoo slowly, เราจะ making about 2 to 3 passes with the RS needle to capture the details. เราสักเบาๆนะครับแล้วค่อยๆย้ำนะครับเราจะเก็บรายละเอียดได้นะครับเวลา When practicing, ใจเย็น be patient. ค่อยๆสักช้าๆนะครับน้ำหนัก The pressure should be consistent. ตัว The needle should always remain above the bamboo stick, เข็มต้องอยู่ด้านบนไม้เสมอนะครับ ensuring the tip is clearly visible at all times. มองเห็นปลายเข็มนะครับเราค่อยๆ We can wipe gently like this to form a habit for real tattooing. เหมือนกันนะครับเช็ดเบาๆแบบนี้นะครับ จะได้ติดเป็นนิสัยนะครับ เวลาสักคนจริงๆนะครับ ค่อยๆเช็ดนะครับ For the RS needle, we need to find the right angle to ensure the needle fully penetrates the skin. ให้เข็มลงให้เต็มๆนะครับ If the needle doesn't make full contact, ถ้า the line will be inconsistent. ไม่สม่ำเสมอกันนะครับ ช่วงไหนถ้าเราลงเข็มไม่เต็มหน้านะครับ Full contact will create thicker lines, while incomplete contact will result in thinner lines, making them uneven. The lines are uneven, so we'll need to touch up the details afterward. When tattooing curves in front of us, โค้งๆอยู่ตรงหน้าเราอย่างเงี้ยเราก็สักทางหน้าด้านตรงนะครับ เวลาสักนะครับเราต้องมี we should make sure there's adequate lighting to see clearly. เราจะได้มองเห็นชัดเจนนะครับ เหมือนเวลาเข็มเอียงอย่างนี้นะครับเข็มเอียง For the RS needle, นะครับเข็ม it will only touch the skin slightly. ผิวแค่นิดเดียวนะครับถ้า At the ด้านหลัง back, นะครับ we can reach the ด้านหลัง edge. เนี่ยโอเคเราเก็บถึงขอบได้แต่พอมา But as we move to this side, มาถึง we need to adjust accordingly, มาอย่างนี้นะครับเข็มต้อง ensuring the needle is at the right angle for full contact.
We should tattoo the curved lines according to the stencil we have placed. เหมือนเดิมนะครับค่อยๆสักเส้นโค้งค่อยๆสักให้ตรงตามสเตนซิลที่เราติดไว้นะครับอย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าสเตนซิล Remember, if the stencil comes off and becomes unclear, หลุดหายมองเห็นไม่ชัดนะครับ we should stop and use a pen to redraw the lines to our satisfaction before continuing. ก็หาปากกามาเขียนนะครับเขียนเส้นให้ติดเท่าที่เราพอใจนะครับแล้วเราก็ค่อยสักต่อนะครับ Practice is key. If you want straight and beautiful lines, you must be determined. Tattoo slowly. There's no need to rush. ช้าๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับ Once you're proficient, you can speed up. But as a beginner, rushing to tattoo like someone experienced is not advisable. ไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าเรายังมือใหม่อยู่กำลังฝึกสักเราเป็นมือใหม่เราจะไปสักเร็วๆเหมือนคนที่เขาฝึกฝนมานานแล้วก็ไม่ได้นะครับตัวทำ Next, นะครับ we will do a diagonal straight line. We need to angle our body. I've tried various positions, พยายามหลายครั้งนะครับ but sitting straight isn't comfortable for me. คิดว่าอาจจะทำได้นะครับถ้าฝึกฝนแบบนั่งหน้าตรงแต่ว่าไม่ถนัดนะครับไม่ถนัดแล้วก็เส้น And the lines didn't turn out straight. We can't choose our positioning every time, ไม่รู้ว่า especially when tattooing for a client. เพราะฉะนั้นต้องให้ได้ So, a circle must remain a circle, and a straight line must be straight. เข็ม RS อาจจะต้อง Using the RS needle requires more pressure than smaller needles like the 3RL, 5RL, or 7RL, RL อย่างเงี้ย which need lighter touch. The more needles used, the more pressure is required. มากขึ้นนะครับเส้นโค้งเราต้องฝึกนะครับ When practicing curves, if you're not yet comfortable, tattoo slowly. นะครับค่อยๆสักนะครับค่อยๆนะครับค่อยๆ Try to keep the lines as straight as possible. กอไก่นี่ก็ต้องสักเส้นให้ตรงนะครับเส้นตรงๆนะครับต้องค่อยๆสักเราฝึก If you're new to tattooing, นะครับต้องค่อยๆ there's no need to rush. รีบไม่ได้ Rushing can lead to mistakes. พอพังแล้วพอเริ่มพังแล้วเราจะ And that can be discouraging. เราค่อยๆ Progress slowly, น้อยๆนะ day by day, ทำไปทุกวัน and you will become skilled over time. When using round needles, frequent practice of circles is essential. If you master smaller needles, larger needles will be no problem. ใช้เข็มเบอร์เล็กๆได้นะครับ Mastering small needles ensures you can work confidently with larger ones. เข็มเบอร์เล็กๆเราสักวงกลมให้ตรงๆนะครับเส้นกลมๆนะครับถ้าสักเบอร์เล็กได้เบอร์ใหญ่ก็สักได้ไม่มีปัญหาเลยครับ Thai letters feature curves, จะมีวง straight lines, มีเส้นตรงนะครับมีเส้นโค้ง and everything in between. นะครับอย่าลืม Remember to make sure the needle is fully inserted, เต็มๆหน้านะครับเต็มๆ with หน้า balanced pressure. พอดีนะครับไม่แรง Not too hard or too soft. ไม่เบาเกินไปนะครับ As we practice, we'll gain a better sense of control over the needle's rotation and angle. จ
ริงๆแล้วฝึกหนังเทียมก็เราก็จะได้แค่จังหวะ Practicing on artificial skin gives us the opportunity to improve hand control and refine our posture while tattooing. ควบคุมการหมุนเข็มควบคุมการสักนะครับควบคุมการบิดตัวองศานะครับ Compared to tattooing on artificial skin, ของคนจริงนะครับ tattooing on real skin is often easier. Using the RS needle allows for fine details and thicker lines, and you can gradually build up the ink. For larger lines, you can take your time to fill in with dark ink. For thick lines like this, keep tattooing continuously and fill it in with black. ย้ำไปถมดำไปเลยนะครับเส้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับเราค่อยๆถมดำไปเลย And there's no need for multiple passes. The key is not to rush. Tattooing requires patience. Rushing can result in uneven needle placement. Now, I have finished tattooing Sakyant in Thai, which translates to bamboo tattoo in English. The letters are bold and thick, and I only use the RS needle for this design. For the next step, I will tattoo the English phrase bamboo tattoo with smaller lines using a round needle. Next, I will use a size 7 RL needle, which is a small line needle, to tattoo the English phrase bamboo tattoo. We will dip the needle in ink and start with the first letter. If there are excessive ink drops on the skin, we can dab them off. For English letters, if any lines are straight, we need to ensure they are perfectly straight. We will start with the straight lines first, and we can work on the curved parts later. When tattooing a real client, we should angle the needle, similar to when I tattoo a cat. It may require tilting a bit. When tattooing a real client, there are areas where the skin cannot be adjusted or lifted. In these cases, we may need to shift our body position slightly to continue the work. In difficult areas, we must be especially careful and tattoo slowly. If there are any uneven spots, we can return to refine the details. The letter B is now finished. If we tattoo too quickly, the ink on real skin may not be even. If we tattoo a sensitive area one day, it may leave spots. We need to train our hands to keep the needle dots aligned evenly. If there are challenging positions, we might need to stand to get a better angle. Areas we're not comfortable with require us to go slowly.
If the line is angled like this, we will adjust our position accordingly. แล้วก็เส้นเอียงเส้น The line looks like this, เส้นเอียง so we tilt out body like this. มาแบบนี้นะครับ Continuing with the straight lines, we can keep tattooing. ต่อไปได้เลยนะครับตัวอักษรนะครับตัว Whether in Thai or English, letters with curves or straight lines require special attention. มีความโค้งความตรงนะครับเราต้องค่อยๆสักนะครับต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าอักษรตัว We should tattoo slowly and carefully. ง่ายนะครับค่อยๆสักทีละครึ่งนะครับวงกลมสัก For circles, we can tattoo either the top half or bottom half first, whichever we are more comfortable with. อันไหนเราไม่ถนัดเรายิ่งต้องทำนะครับ The more difficult it feels, นะครับ the more you need to practice frequently to become proficient. ตรงไหนที่ Once we've completed a line, ค่อยๆ we check to see if any areas are unclear, ค่อยๆเติมเบาๆนะครับ and we can gently fill in those spots. ค่อยๆเก็บนะครับเบาๆนะครับเรียบร้อยแบมบูเรียบร้อยนะครับต่อไป Next is the word tattoo. นะครับ For the letter T, we will tattoo straight, เส้นตรงก็เหมือนที่ผม as I showed before. เส้นตรงเราก็สักแบบนี้นะครับนิ้วชี้ For the straight lines, we hold our index finger parallel to the line. วางให้ขนานกับเส้นนะครับนิ้ว The index finger should be aligned with the line. อย่างนี้นะครับมือเราวางตรงอย่างนี้นะครับวางขนานกันกับเส้นนะครับเส้นมือวางอย่างนี้นะครับ ตัวทีเป็น The letter T has an angle, so our hand must tilt. นิ้วชี้ของเราเอียงตามนะครับ Whether practicing or tattooing for real, นะครับแสง we need adequate lighting to see the lines clearly. เราจะได้มองเห็นเส้นได้ชัดเจนนะครับ If we are uncomfortable, we may need to stand. ยืนนะครับยืนสัก For artificial skin, we should use olive oil to clean the area before tattooing. นะครับน้ำมันมะกอกนะครับน้ำมันมะกอกน้ำมันมะกอกเช็ดนะครับเช็ดดูนะครับเราสัก The same goes for real skin. We will also use olive oil to clean. เช็ดดูให้ดีนะครับ If the stencil is still in place, sometimes the tattoo may not adhere well, and what we see may be the stencil lines. ที่เรามองเห็นอาจจะเป็นเส้นของสเตนซิลนะครับ Next is the letter O, which is curved.
ส้นโค้งนะครับ We need to take our time and tattoo carefully. For this area, we will need to position the needle correctly. The needle should not be parallel to the skin. It should be at an angle as we tattoo in this way, not like this. It should be done at this angle. And on this side, it should be done at this angle. For this curved area, we will need to position the needle properly. Following the curve of the letter. The ink must continuously flow through the needle. If the ink isn't flowing, it can result in unwanted pain, and the ink may not stick well, or may appear faded. We check our workมาย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ย้ำเก็บรายละเอียดนะครับ and refine the details until we are satisfied. เอาจนถึงที่สุดนะครับ เอาเท่าที่เราพอใจนะครับ There's no need to rush. We tattoo at our own pace because tattoos are permanent. Go slowly. Now, we've completed the English phrase bamboo tattoo. With a small line using the 7RL needle. For the next step, I will tattoo the dragon's head using various needle sizes for line work. Next, I will demonstrate how to outline the dragon's head that I've already drawn. I will start with a size 5 flat needle for small lines, and then I will use a larger needle as well. I will begin tattooing from the bottom upwards. The flat needle will be gradually aligned with the needle, creating fine, tapered lines. As I tattoo the outline, the needle will follow the shape and curve along the design. บิดไปตามหน้าเข็มนะครับ บิดไปตามเส้นนะครับ มือขวาก็หมุนนะครับ เหมือนที่ผมเคยบอกแล้วนะครับ การขยับตัวของเรานะครับ การบิดตัวตำแหน่งการสักนะครับ I will switch to a size 7 curved magnum needle for the lips. ขอบปากนะครับ
making the lines a bit thicker. The Magnum needle allows for faster tattooing and creates bolder lines. สักได้เร็วนะครับเส้นจะใหญ่นะครับเส้นขอบปากนะครับขอบ Once the lips are finished, ขอบปากก็ we will move on to the inner lines, ถัดไปก็จะเป็นเส้นด้านในนะครับ still using the 7 Magnum needle. นะครับเวลาเรา When angling or curving, เอียง the needle may not cover the entire area, เต็มหน้านะครับอาจจะ only touching the edges. นะครับเวลาเราเลี้ยวนะครับ In some instances, you may need to stand and twist to the left or right, ซ้ายบิดขวาแล้ว depending on the line shape. เส้นนะครับลำดับ The next part will be the teeth, ฟันนะครับสักฟันนะครับ and we should ensure they align perfectly with the lips. เส้นขอบปากกับเส้นฟันนะครับอย่าให้เลยนะครับอย่าให้เลยเข้ามาด้านในนะครับฟันเล็กๆถ้าหากไม่ติดนะครับ We must avoid the teeth being too นะ small. ครับเราอาจจะต้องเปลี่ยน If they are, we may need to switch to a smaller needle. เส้นด้าน For the outer lines, I will use a size 5 flat needle. นะครับเข็ม5 แฟตนะครับ5 แฟตสักเส้นเข็ม The needle will follow the line precisely. When practicing, นะครับ we need to take it slow. If tattooing this side, ฝั่งนี้นะครับต้องตะแคงนะครับต้อง we need to switch side. เปลี่ยนด้านมาสักประมาณนี้นะครับ We will then switch to the 7 Magnum curved needle to tattoo the teeth and the upper lip. สักฟันแล้วก็ขอบปากด้านบนนะครับ The decision to add shading or color depends on the image we're working on and how sharp we want the lines to appear. ลงสีเราต้องการเน้นเส้นความชัดมากแค่ไหนนะครับมากน้อยแค่ไหนตรงนี้นะ This area will be on the dragon's cheek. ส่วนแก้มของมังกรนะครับ Next, we will work on the ear using the 7 Magnum curved needle, 7 แมกนัมโค้งนะครับ allowing us to emphasize and reinforce the lines slightly. หนาๆนะครับส่วนไหนที่เรา Tilting the needle just a bit can help create thicker lines. ก็ตะแคงเข็มนิดนึงนะครับเอียงเข็มนิดนึงนะครับเอียงเข็มนี่คือเข็ม The needle doesn't have to be perfectly parallel to the line. A slight angle will help make the line thicker. เอียงให้เส้นใหญ่นะครับต่อไปเป็นบริเวณตานะครับตานะครับด้าน Now for the eye area, I will tilt the needle to create a wider line. แคงเข็มจะให้เส้นใหญ่นะครับนี่นะครับเราจะตะแคงเข็มนะครับเส้นจะใหญ่ The upper line will be thicker. ด้านบนเส้นใหญ่นะครับตะแคงนะครับด้านล่าง while the bottom line will remain thinner. ด้านล่างเราก็จะเดินเส้นเหมือนปกตินะครับด้านบนเราจะตะแคงนะครับให้เส้นใหญ่ When each line connects, we can create a continuous flow. เราสามารถทำแบบนี้นะครับเส้นจะเป็นเหมือนเส้นเดียวกันติดกันต่อกันไปเลยนะครับ
We can choose whether we want thick or thin lines, เราจะเอาเส้นหนาเส้นบาง keeping in mind that we can shade later. แบบนี้นะครับถ้าเผื่อไว้ลงเงาเราก็สักเส้นไม่ต้อง Don't tattoo the lines too thick. Just mark them for now. When it's time to add shading, we'll refine them further. I will continue tattooing. And if any lines are not clear, I'll come back to refine them. We don't need to focus too much on precision at first. We can tattoo a rough outline and refine the shading later. ตาด้านในนะครับเราจะตะแคงเข็มนะครับให้หนานิดนึงนะครับ I will tilt the needle to create a wider line. เส้นหนานิดนึงนะครับสักมาร์กไว้ก่อนนะครับสักเดินเส้นมาร์กไว้ก่อน ตรงไหนที่เราจะเน้นเราค่อยมาย้ำทีหลังนะครับบังคับให้ดีนะครับหมุนไปตามหมุนนะครับ Your fingers and hands must work together in harmony. นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะครับต้องหมุนบังคับเข็มนะครับ Take your time tattooing and follow the steps slowly. ค่อยลองสักดูนะครับทำตามนะครับทำตามช้าๆนะครับ Once you become more comfortable, you can increase your speed. ขึ้นได้นะครับ For designs like this, if the lines aren't too rigid, เราไม่ได้บังคับเส้นมากเราก็สักเป็น you can outline first and then refine them later when you add shading. สักล่างๆไว้ก่อนเวลาเราลงเงาเราค่อยมาเก็บค่อยๆเก็บทีหลังเพิ่มเติมได้นะครับ For areas where we are less comfortable, we should take our time. The needle may jump, so we must be careful and go slowly. ช้าๆนะครับดีนะ The wrinkles like this are good because they help us practice. ฝึกคล้ายๆเราสักจริงนะครับต้องระวัง Just be careful and don't rush. ระวังเข็ม Watch out for the needle poking through the gloves. เข็มจะแทงถุงมือนะครับจะแทงมือเรานะครับสักจริงโอกาสที่จะพลาดเข็มแทงมือนะครับอันตรายนะครับเราต้องระวังนะครับระมัดระวังให้มากนะครับ Practicing on artificial skin will help us get used to the motion. อาจจะแรงบ้างเบาบ้างเราย้ำได้นะครับแต่เราสัก In reality, when tattooing someone, we must apply consistent pressure. Tattooing artificial skin can feel different. Accuracy is essential. Mistakes can be hard to fix, especially when starting. ต้องมาตามแก้ลำบากนะครับ Don't worry about being uneven at first. It's a normal part of learning. เราทำไปเลยนะครับลองสักไปเลย มันเบี้ยวมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับใหม่ๆทุกคนก็ต้องสักไม่ตรงก่อนนะครับ When tattooing this area, หนังด้านนี้นะครับก็จะลง we will keep our lines straight. Now that we've finished, เส้นเราก็เช็ดออกนะครับ we will clean the lines and use oil on the areas where we want thicker lines. For long areas, I will use the magnum needle to create bold lines. เส้นยาวๆเราจะใช้เข็มแมกนัมนะครับผมจะใช้เข็มแมกนัมสักนะครับเน้นให้เส้นใหญ่ For smaller areas, we will use RL or RS needles, which are similar in size to the magnum needle or the size we need. ขนาดที่ใกล้เคียงกันกับแมกนัม
หรือขนาดเส้นที่เราต้องการนะครับเดี๋ยวผม I will demonstrate with the ear and the horn, ensuring the lines are sufficiently bold. เดี๋ยวทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับก็จะเริ่มเส้นหูนะครับหูแล้วก็ตรงเขานะครับถ้าตรง If the lines are not thick enough, we will tilt the needle to widen the tip. เราเอียงนะครับเอียงเข็ม I will tilt the needle to create a wider line. ตะแคงให้หน้าเข็มกว้างขึ้นนะครับ I will tilt the needle to create a wider line. We need to keep our hands steady while reinforcing the lines. ค่อยๆย้ำไปเรื่อยๆ I will show you how the line will appear thicker and darker as we go along. เส้นจะใหญ่แล้วก็ดำเข้มขึ้นมาเลยนะครับขอบนะครับ Notice how I use the edge of the needle to guide the lines steadily. เราสังเกตที่ขอบเข็มเราบังคับให้ตรงไปเรื่อยๆนะครับ We should aim for a solid line in one go. It's important to get it right the first time. เส้นก็จะใหญ่นะครับเส้นใหญ่แบบนี้เลย We can adjust the thickness of the lines as needed. ทั้งเส้นใหญ่เส้นเล็กได้นะครับ The top lines can be thicker, while the lower lines can be thinner. If you look closely, you may see small needle dots, unlike machine tattoos, which appear smoother. เล็กๆอยู่ใกล้ๆนะครับจะไม่เหมือนกับสักเราสักเครื่องนะครับสักมือนี่เรายังจะมองเห็นเป็นจุดเล็กๆนะครับอยู่ถ้ามองใกล้ๆนะครับมองใกล้ๆจริงๆเราจะมองเห็นเป็นจุดเล็กๆนะครับ In this area, we can reduce the pressure slightly to create thinner ends. ทำให้ปลายเส้นเป็นบางๆนะครับเบาๆนะครับแบบนี้นะครับช่วงนี้เราจะเน้นให้เข้มนะครับ We don't need to hold the tattooing handle too far away. จับยาวมากนะครับ It's more about what feels comfortable. For me, holding it closer works better. แค่นี้ก็สักได้นะครับใกล้ๆก็ยังสักได้ The further you hold it, the harder it is to control. จะยิ่งคอนโทรลยากนะครับ If the ink runs low, we must keep dipping to ensure the ink flows continuously on the needle's tip. We can make the upper lines thicker, while keeping the lower lines thinner. Which can create a shaded effect. Next, I will focus on the whiskers, as they seem a bit faint. I won't make the ends too dark, just a bit darker at the base. I will use a 7-curved magnum needle to enhance the details of the whiskers. คมนิดนึงนะครับขนเส้นเล็กๆนะครับเราจะแต่งขอบให้เข้มนะครับ ผ
That concludes the outlining portion. The next step is black filling. Next, I will demonstrate how to black filling in small areas using a 7RL needle. For small circular areas, use the RL needle and gradually push the ink into the skin. Be gentle. Continue adding ink slowly. We'll check to see where the ink has adhered and where it might be uneven. If necessary, we can lightly reapply. The 7RL needle should produce a nice dark shade. For larger areas, I will switch to a 9RS needle to fill in the ink. Start shading from the inside and work outward in a circular motion. Since the design is circular, we should maintain a consistent circular motion while tattooing. Take your time. There's no need to rush. Aim to fill the area in one pass if possible to minimize damage to the skin. For outlining, we can use either the RS or RL needle to create a consistent shade without having to outline beforehand. This way, when we shade inside, the edges won't stand out as much. The black will fill in smoothly. If we outline the lines first and then fill in with black later, the edges might lift or become uneven. That's 9RS. Now, for a similar circular area, we can use a 7 Magnum curved needle. Let's observe the differences. The 7 Magnum has a needle size of 0.30. When shading, it might require several passes. However, with a needle size of 0.35, you can fill in faster and achieve a more uniform black shade without much effort. We should go lightly. If we apply too much pressure, the ink might not be even. When shading with a 7 Magnum at the bottom and a 9RS at the top, you'll notice minimal differences. For larger areas, we can use larger Magnum needles to save time.
ขนาดใหญ่ขึ้นผมจะใช้ For the next circular area, I will use a 9 magnum needle. ดูนะครับเข็มต้อง The needles must be นะครับ arranged เรียงเป็น neatly. ระเบียบเรียงเป็นระเบียบแบบนี้นะครับ We shouldn't be jumping around while tattooing. Ensure everything is lined up correctly. Shading requires patience and should be done carefully to ensure the color is even throughout. When practicing, take your time and check your progress frequently. 2 รอบแล้วก็เช็ดดูนะครับว่าติด Pay attention to see if any areas need more shading. Be gentle as you work. เข็มติดกันเป็นระเบียบหรือเปล่านะครับเช็ดดูจะมีบางพื้นที่นะครับยังติดไม่ We should go lightly. If we apply too much pressure, the ink might not be even. เราจะไม่สักแรงนะครับเราจะเบาๆนะครับ If you press too hard, you might cause bleeding, อาจจะดันออกมานะครับยิ่งจะทำ which makes tattooing more difficult. As we work through this, we'll ensure the areas we've shaded are consistent. เราก็เช็ดดูนะครับมิดนะครับดำมิดแล้วนะครับดำสม่ำเสมอกันแล้วนะครับเวลาเรา Remember, สักนะครับ as we work, keep an eye on the shading. It can sometimes look less filled in when viewed under different lighting conditions. เอียงขวาดูนะครับบางทีรอยที่เราถมดำนี่มันดำแล้วนะครับบางทีมันโดนแสงไฟมันเหมือนมันดำไม่เต็มนะครับ Now, moving on, ถัดไปนะครับผม I will demonstrate black filling in triangular areas using the 9RS needle in smaller sections. ใช้เข็ม RS นะครับในพื้นที่ที่ Focusing on the corners. สามารถใช้ RS ได้นะครับเราก็จะเริ่มที่มุมนะครับ The pressure used during tattooing should mimic the pressure used on real skin. ผิวคนจริงนะครับ 9RS, black filling in small area. เล็กๆนะครับสักไปในทางเดียวกันนะครับเรียบร้อย That's 9RS. เช็ดดูนะครับ 9RS, black filling in small area. นะครับเรียบร้อยนะครับ9RS ถมดำในพื้นที่แคบนะครับเดี๋ยวต่อไป Next, for larger triangular areas, ใหญ่ขึ้นนะครับ I will switch to the 9 Magnum curved needle to save time. 9 Magnum โค้งในพื้นที่สามเหลี่ยมที่ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับเราจะประหยัดเวลานะครับผิวจะเนียนนะครับ The result will be a smooth and consistent fill. As I begin at the edges, ดูที่เข็มนะครับ notice how I slightly rotate the needle to follow the shape of the triangle. น้อยนะครับหมุนให้เข้าไปตามขอบนะครับดูช้าๆนะครับช้าๆนะครับจะมีการหมุนเล็กน้อยนะครับหมุนเอียงแบบนี้นะครับ Once we reach the corners, we will carefully shade to ensure there are no spills outside the design. Always be meticulous when filling in these corners, as they require extra attention. เรียงพอดีนะครับเรียงพอดีไปตามขอบนะครับแบบนี้นะครับ Once you reach the top, you need to tilt the needle like this.
When you reach the corners, focus on cleaning up the edges carefully. Don't let them extend beyond the outline. Be gentle when filling in the black. พื้นที่ใหญ่ๆนะครับเราจะเช็ดดูนะครับเช็ดดูนะครับประมาณนี้นะครับเราจะค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับ And make sure the corners are neat. เวลาถมดำนะครับขอบมุมต้องเก็บให้มิดนะครับเราค่อยๆสักนะครับค่อยๆสักเราจะได้ย้ำได้นะครับนี่นะครับสักจากขอบมุมนะครับ We should go lightly. เข็มจะขนานด้านล่างนะครับแล้วก็ Rotate like this. Rotate like this. นะครับงานถม Black filling requires patience. ใช้ความละเอียดและอดทนนะครับค่อยๆสักไปนะครับใจร้อนไม่ได้นะครับถ้าใจร้อนงานออกมา If you're in a rush, the work might end up uneven. เย็นนะครับค่อยๆทำให้ดีที่สุดนะครับใช้เข็มแมกนัม Using the 9 Magnum, ผมดำพื้นที่ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ the shaded area should look clean and consistent. นอกจาก Additionally, นะครับ we can use flat needles for smaller areas. ใช้เข็มแฟตนะครับหรือแมกนัมที่เป็นแถวเดียวนะครับทำการถมดำนะครับแต่ว่า Personally, I prefer not to use flat needles for larger areas because they don't provide the same level of detail. เล็กๆแคบๆต้องการ Flat needles are more suited for fine details and should be used with care. ที่ใหญ่ๆนะครับจะไม่ค่อยใช้เข็มแฟตนะครับเวลาใช้สักแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับเข็มแฟตจะเหมาะกับถมดำพื้นที่เล็กๆนะครับผมจะใช้เบอร์5นะครับใช้เบอร์5สัก For smaller spaces, we can use a size 5 flat needle for black filling. เล็กๆเลยนะครับถ้าพื้นที่เล็กๆแบบนี้นะครับก็ใช้เข็มแฟตได้นะครับ Be gentle when applying. เข็มแฟตนี่นะครับพื้นที่เล็กๆสำหรับเข็มแฟตนะครับเข็มแฟตนี่จะเหมาะสำหรับขอบนะครับ This needle is ideal for sharp edges. มากๆนะครับ And its slow filling process helps maintain a clean outline. เส้นเล็กๆนะครับเข็มแฟต Using a flat needle for black filling will take a bit longer. นิดนึงนะครับต้องเช็ดออก After shading, wipe the area and check for consistency. ดูว่า If it's not uniform, reapply as needed. แล้วก็ย้ำนะครับ This concludes the black filling demonstration. ผมดำเบอร์5นะครับสำหรับการถมดำก็มีแค่นี้นะครับลำดับ Next, ต่อไปจะเป็น I will show you how to apply shading techniques. ลงเงานะครับสำหรับ For the next demonstration, นะครับจะเป็น I will show you how to apply shading. การลงเงานะครับเริ่มต้นนะครับสีดำ We will start with 100% pure black ink. Fill the first cap completely. For the second cap, จุกที่สองนะครับ we will use about 50% of the ink. กะเอานะครับประมาณ 50% The third cap will be around 10%. 10%นะครับ And for the last cap,
2-3 หยดแล้วก็ใส่สีขาวนะครับAdd 2 to 3 drops of white ink. Then, fill the rest with water. The last cap will be used to rinse the needle. Next, we will mix the colors. แต่จริงๆแล้วส่วนใหญ่ผมจะค่อนข้าง But I personally prefer to rely on hand pressure for creating shades. มือมากกว่านะครับใช้น้ำหนักมือในการไล่เฉดเงานะครับเริ่ม Start by tattooing from dark to light. We will apply the dark shade, similar to how we fill black. I will practice in an area where I previously demonstrated line work. It will be similar to filling in black. The needle I'm using is a 0.30 curved needle, size 11. เข็มโค้งนะครับ 0.30 นะครับ 11.0 For the edges, tilt the needle to align the needles properly. เวลาขอบเหมือนขอบด้านบนนะครับเราก็จะเอียงดูนะครับดูเข็มนะครับดูเม็ดเข็มนะครับ Ensure the needle tips are lined up neatly. ค่อยๆเรียงเม็ดกันไปนะครับ If you rush, the needles won't align well, เข็มมันจะ and the shading won't look nice. เงามันจะไม่สวยนะครับ If tattooing on real skin, this would already appear dark. Since this is practice skin, ดูตรงช่วงปลายๆนะครับช่วงปลายๆนี่จะเป็นเงานะครับเริ่มเป็นเงา I will repeat a few passes to show the shading effect. At the end of the process, we will start to see the shading appear. If it's not dark enough, we can always add more. I will use the dynamic triple back with a single cap to demonstrate the pressure. Let's try applying the pressure to see how much we can achieve. ว่าจะไล่น้ำหนักได้ประมาณไหนนะครับ Pure black ink works quite เดี well. ยวก็ใช้งานได้ดีพอสมควรนะครับ By adjusting the hand pressure, the ink flows onto the skin nicely. มองดูได้นะครับ You can see how the pressure affects the ink application. ลงไปผิวมากน้อยแค่ไหนแล้วนะครับ When tattooing real skin, the technique is similar. As you tattoo, keep the needle tilted, and the needle tip should brush across the skin. นะครับเข้าขอบตะแคงหน้าเข็ม Can move like this, tilt like this, or move up and down like this. ก็ปัดลงมาปัดลงปัดขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะครับ Maintaining consistent pressure is essential, หากเรา not too hard and not too soft, ไม่แรงไม่เบาเกินไปนะครับ so the ink adheres well without causing damage to the skin. ผิวจะไม่ช้ำมากนะครับ น้ำหนักถ้าเราค่อยๆทำนะครับสี When using pure black ink, gradually applying pressure helps control the shading from dark to light. Next, I will demonstrate using 50% black ink. Don't forget to apply a layer of Vaseline to help the ink adhere at the tip of the needle.
Using the second cap of 50% black, spread it evenly to create a smooth surface. ใช้ดำ50%ก็มาเกลี่ยให้เป็นพื้นผิวเดียวกันนะครับ Blending mixed inks on practice skin can be challenging. ค่อนข้างยากเลยนะครับ I'm using pressure similar to what I would apply to real skin. สักผิวหนังจริงๆเลยนะครับ If I were tattooing a real person, by now, it would already be set. As we apply the 50% black, ensure that the needle tips are close together. The shading will look smoother this way. สีดำ50%นะครับเฉดก็จะประมาณนี้นะครับสีดำประมาณ Moving on to about 10 to 15% black will yield a lighter shade. When tattooing, this is how we should apply it. สีแบบนี้เลยครับ The needle tips should be closely packed together to achieve a beautiful, smooth shading effect. เงาจะได้เนียนสวยๆนะครับ If the area is larger, we can switch to a bigger needle. If we want to intensify certain areas, เราเพิ่มได้นะครับเพิ่มความเข้มได้นะครับเพิ่มความเข้ม we can increase the shading by dipping into the pure black ink and then into the 50% black ink. This will enhance the shading. We may need to apply a bit more pressure since practice skin doesn't always hold the ink as well. ย้ำบางทีไม่ค่อยติดนะครับดูแสง Pay attention to the lighting. Sometimes the light can reflect and make it difficult to see clearly. Apply some Vaseline. Dip into the pure black ink and the 50% black ink to achieve the desired effect. การวางเข็มนะครับอาจจะ The angle of the needle may vary based on the skin's surface. องศาของผิวด้วยนะครับองศาของผิวที่เราสักนะครับเดี๋ยวจะมีให้ดูในเวลาสักผิวจริงนะครับจริงๆเรา We can also use black ink mixed with water ได้เลยนะครับ and control the pressure with your hand. แล้วก็ใช้น้ำหนักมือคุมเอานะครับเรียบร้อยนะครับเฉดดำแล้วก็จางนะครับลอกออกเนียนแน่นอนนะครับลำดับถัดไป Next, นะครับ I will show you how to apply shading in a triangular section. ลำดับถัดไป Next, นะครับจะเป็นการสาธิต I will demonstrate how to apply shading in a triangular area. ผมจะลงเงาตรงขอบๆนะครับ We will start with a darker corner using pure black ink. ใช้สีดำเพียวนะครับเพราะว่า I'm using pure black because it's not very visible on practice skin. มองไม่ค่อยถนัดมุม The corner is positioned like this, นี้นะครับเวลามุมอยู่อย่างนี้ and the needle will move back and forth like this, similar to filling in black. แบบนี้นะครับคล้ายๆกับเราถมดำนะครับเราลง For the shading, แล้วเดี๋ยว I will create a circular effect in the center using hand pressure only. วงกลมนะครับใช้น้ำหนัก I will tattoo very lightly, ล้วนๆนะครับ just a gentle touch with the pure black ink. สีดำเพียวแล้วเราก็ใช้น้ำหนักมือนะครับค่อยๆสักนะครับ As we work, if we want to make an area darker, we can increase the hand pressure gradually. We will go slowly, ค่อยๆเรียงนะครับเราค่อยๆสักนะครับ slowly, ไปนะครับ and make sure the needle is continuously rotating. Wherever we want it to be darker, we will focus on that corner, emphasizing the darkness by tapping gently into it. เราก็ย้ำเข้าไปนะครับย้ำเข้าไปที่มุม Using a single cap of pure black, ทำได้
we can achieve shading with careful control of hand pressure. น้ำหนักมือดีๆทำได้นะครับ Let's check the result. This is how it looks with the shading done. ใช้สี 50% นะครับ Now, I will use 50% black ink on one side to make it lighter, เหมือนแสง as if light is coming from that direction. ใช้ดำเข้ม We will use both 100% black and 50% black for this effect. Finally, ตบท้ายด้วย we will finish with 50% black ink mixed with clean water to achieve a very light shade. ทำอ่อนๆสุดนะครับ This is extremely light, อ่อนจนแทบ almost invisible, นะครับสีอ่อนๆนะครับเรียบร้อย and that concludes the shading demonstration in the triangular area. ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการลงเงาในสามเหลี่ยมนะครับต่อไปนะครับ Next, เดี๋ยวจะ I will show you how to apply shading in a circular area. ลำดับต่อไป Next, นะครับจะเป็นการสาธิตการ I will demonstrate how to apply shading in a circular area. จางก่อนนะครับ We will start with a light color. ใช้สีจางๆจะเอาสว่างไว้แถวนี้นะครับแถวฝั่งด้านบนนะครับใช้สี Marking a bright spot here at the top. สีดำประมาณ First, 10% we will use a light color, about 10% black, just to make a light mark. ใช้สีดำ 10% นะครับ Pay close attention to the needle as it will be rotating continuously. 'Now, I will switch to a darker color using 100% black. สีดำ 100% It might be difficult to see, so using 100% black should be easier. นี่นะครับเรา We will gradually layer it, เรื่อยๆนะครับเวลาเราไล่น้ำหนักนะครับ allowing the needle to overlap slightly, ค่อยๆทับ creating layers. เป็นชั้นๆนะครับ If we rush the tattooing process สักรีบสักเร่งหรือ or use a needle that's too small, it might result in patchiness. เป็นด่างๆอย่างนี้นะครับเราต้อง We need to take our time and carefully clean up any uneven spots. ตรงไหนมันด่างเราก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดนะครับซ้อม Practice like this, แบบนี้นะครับค่อยๆไล่น้ำหนักเราฝึก gradually adjusting the hand pressure. น้ำหนักมือกับเข็มนะครับเราสามารถ We can observe and practice simultaneously. ซ้อมไปด้วยได้เลยนะครับใจเย็น Patience is key. รายละเอียดไปเรื่อยๆนะครับ A magnum needle can also be used. If you're comfortable with it, give it a try. I use it occasionally, ใช้เป็นบางโอกาสนะครับ but I'm not very accustomed to it. ผมจะย้ำ I will focus on darkening the edges, using a bit more pressure since it's practice skin. เพราะว่าเป็นหนังเทียม If we tattoo lightly, it doesn't hold well on practice skin. But on real skin, light pressure will suffice. แต่หนังเทียมน้ำหนักอาจจะแตกต่างกันไปนะครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับ The results will vary depending on the type of practice skin we ขึ้น use. อยู่กับหนังที่เราใช้ด้วยนะครับ นี่นะครับ Here, we have dark and light areas. You might want to experiment with needle sizes like 0.30 and 0.35 to see which one you prefer. Both can work. The 0.30 will give more detail, but if you want darker areas, you'll need to go over them multiple times. เราต้องการดำๆส่วนไหนที่เราต้องการเข้มๆเนี่ย
มันก็ดำค่อนข้างยากนิดนึงนะครับต้องย้ำนี่นะครับสังเกตที่ Notice the angle of the needle as I work. This is how it looks for real tattoos. With softer shading toward the end. We can mix in water if we want a lighter shade. If we aim for soft shading, this is how we achieve it. Let's refine the edges a bit more. The hand pressure and water mixture depend on what you feel comfortable with. That's about it for shading in a circular area. This concludes the demonstration on shading. Next, I will show you how to use a round needle for dot work. Next, I will demonstrate dot work. I will be showing it in a triangular area using a 3RL needle and 100% black ink. When we dot, for example, if we do it lightly just once, like this, it will create a shadow effect. But the color won't be very dark. If we want a darker area, we may need to do it 2 to 3 times. Like this. 1, 2, 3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 . You can see the difference in size. A single dot versus 2 or 3. This will also depend on our hand pressure. When we do it just once, it looks like a light shadow with tiny dots. If we want a darker area, we can dot 2 or 3 times. 1, 2, 3. 1, 2, 3. The pressure will vary. Using a 7RL needle, if we do it like this. 1, 2, 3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 . The weight will be about this much. A 7RL will yield a larger size, which will also depend on our hand pressure and the angle of the needle. When we tattoo straight down like this, the dots will be larger. If we angle the needle, the dots will be smaller and rounder. If we press down straight, it will create a larger dot because the needle penetrates straight into the skin. We will keep the darker areas toward the front. Starting from this side. The dots will gradually spread out as we go.
ตรงไหนเราต้อง If we want a lighter area, we will reduce the pressure. น้ำหนักมือก็น้อยลงนะครับเวลาเช็ด When we clean it, it should look something like this. We can add more where we want it darker. In the gaps, we try to dot into those areas, and it will create a more pronounced effect. The dots will look less intense and more faded. ก็จะเข้มนะครับเหมือนสักแบบนี้นะครับก็จะได้เป็น But they won't be completely light. They will be small, faint dots. เป็น As I dot, จางๆคล้ายๆแบบนี้นะครับ you will notice that where I dot once will be lighter, and the lower part will be more faded. If we rush the dotting, it won't look good. The dots won't be round or precise. ส่วนนี้ก็จะเข้มนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะจางนะครับถ้าดอท If you rush the dots, they won't look good. ไม่สวยเคยพยายาม I've tried many times, and if you rush, they won't come out well. คือจุดจะไม่สวยนะครับจุด The dots won't be as round. นะครับเหมือนมันไม่ค่อยละเอียดยังไงไม่รู้ I want to add a note about the needle sizes. We can use sizes 3, 7, or 9. We can still use RS needles for minimal work, นะครับงานมินิมอลนะครับที่ with small and large dots. เราสามารถใช้เข็ม RL หลายๆขนาดนะครับเดี๋ยวผมสักให้ดูนะครับสามารถ I'll show you with a 3RL needle, จุดนะครับเวลาจุดเราสามารถ where we can make larger dots as needed. ขยายใช้เบอร์ 3ทำให้ใหญ่ได้ Here's the 7RL. เบอร์ 7เราก็สามารถทำเหมือนกันนะครับทำเหมือนกัน We can do the same with it to create larger dots. Let me demonstrate with RS. If we want larger dots, we can easily use RS, RS จุดใหญ่ which saves time. อันนี้คือผมลองจุดเดียว Here, ก่อนนะครับ I'll show you a single dot with a 9RS needle, จุดเดียวก็ RS 0.35, จุดเดียว which will be about this size. ทำเป็นจุดใหญ่ขอบจะไม่คมนะครับใช้ RS It won't have sharp edges, ไม่ถึงกับคมมาก but it will still look nice as a dot. แต่ก็ We can gradually build up with the RS needle, นะครับ and it can create larger dots like this. เป็นจุดแบบนี้ก็จบลง This concludes the demonstration of practicing on practice skin, สาธิตการฝึกสักหนังเทียมนะครับทั้งการ including line work, black filling, shading, and dot work. แล้วก็รวมทั้งงานดอทนะครับลำดับ Next, I will demonstrate tattooing on real skin, การจิก which will include line work, black filling, and shading.